di Laut Merah Israel. Beda do. Beda do Mesir, beda Israel. Sude do dokkon i ho. Lari ho tu Mesir, lari ho tu Israel. Lari ho tu Natuna. Ai ndang tetangga Israel do Mesir? Daong. Bah, ama timba, ulok i malangi bah. Asa hera ulok ho. Sadia do sejarahna tetangga Israel tu Mesir? Ai ndang tetangga langganan on ma da, Laut Merah. Ison ma Mesir. Ison ma Israel. Ni bulan si Musa bahwasana sian perbudakan bangsa Israel sian Mesir. Sian perbudakan Mesir. Dao hian dope polda piga negara nai non lewatan asa tu Mesir, dao hian dope. Adong lagi. Toba i on do Jalur Gaza, tador Jalur Gaza. Doh. Di Israel. Ai jugul ma si Teon, tador do Libanon. Libanon ba negara Libanon Timur Tengah. Bujang, bujang, tador do Iran. Hutanda, donok tu Irak. Ai kutu buku do ho mang na nunga hea do hani, wa nunga hea do hani. Aha ma ibu kota ni Lebanon? Libanon, Golgata. Golgata ma, bujang, bujang. Wah, tema la polda. Ibu kota ni Lebanon, Golgata. Tema la polda. Tema lang. Ibu kota ni Lebanon, Golgata. Sendiri sejarahna Golgata ibu kota ni Lebanon. Unang butang inang ma bah. Iya, tema lah, keluar nama au. Ah, butang inang na do ho. Doh. Daftar au ma berdebat. Daftar au, au geografi, wa kasai do geografi do ta, sejarah. Sabotomu. Au kuasai do pelajaran sejarah do geografi. Unang hingar, hingar do ngingim. Bu, hingar, kakak nimmu. Asa wajar. Ibu kota ni Israel aha ma? Ibu kota ni Israel, Jerusalem. Betlehem do butang inam. Jerusalem do tema lang. Betlehem. Betlehem. Jerusalem. Ah, memang kolonial arti gabe do.